Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi selamat lemai semua gulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai menyadi au tusun ke 13 Sada Panggau Libau tu kujung ke agi. Puuh. Minta ampun ku menyadi au lama amat ku udah ninggal ke tu. Pelaba aku ka semak ka seminggu ku udah ninggal ke Sada Panggau Libau tu ba tusun ke 13 menyadi laban mayuh amat penanggul kita mega nemu aku mega udah madah. Pia mega kemari aku enda nganjung kita ensera laban aku mayuh mega pengawa. Shooting video survival kita udah meda ba tusun ke satu episode satu The Real Borneo Dayak Survival Challenge nya menyadi. Macham utai digaga tang nya meh Richard Tias tu rindu bekarya deh. Nya alai utai endang macham-macham duji ke menyadi tang nya enda nanggul aku nusui ensera laban channel tu endang ungkup ensera enggau jerita tuai ke batang endar. Aram menyadi kita nyambung. Ba tusun ke 13, pendiau Ayur, pendiau Uncha enggau Unching enggau Junau tu tadi, sida tu ba menua orang, ba menua munsuh. Ba tusun ke 12, dia deh ku ngeleka kita ba entang anak sempandai biak ke ngelawa nama nya tadi langkau gantung ke endur orang ngurung. Bini tudah ayur au. Aa dia ne ku ngeleka kita menyadi aram kita nyambung iya. Nyadi pendiau tudah endu ngemalai ke belaki udah ditemu. Ditemu tungkai enggau bujang ilang menyambar. Ketegal manang mega udah nilik pengidup tudah endu ngemalai. Nya ke ngasuh seduai menyadi apu. Tenadai nyangka utai ke udah nyadi. Nya meh kebuah endu ngemalai tu enda kala nyaut betanya ka belaki tauka enda jadi enggau Bujang Ilam Nyambar ke enda. Nya alai tedelak ke sida iya menyadi din deh meligai din meligai gantung nya. Kapa nurun ke pia ku jaku nadai terkarap nadai terkandal ke agi. Enda nya semua randau semua pengawa sida dia endang ditemu. Betemu tudah Bonsu sepandai biak ke bebali nyadi burung manah. Laban iya ke terebai deh nganjung pemakai ngagai endu ngemalai. Enti ngarap ke orang rumah panjai nya menyadi nadai ka meri endu ngemalai nya makai. Kapa enda parai pia ku jaku. Semadi meh iya madah, madah ke dempuka jadi enggau Bujang Ilang Menyambar baru nurun ke. Tang ke diatu. Tentu ke Bujang Ilang Menyambar enggai menyadi. Laban iya nemu tudah endu ngemalai enda nitihka utai ke deka iya, udah jadi enggau orang bukai dulu ari iya. Dia dari siti, tudah Bujang Ilang Menyambal lalu bejaku enggau tudah Tungkai. Akan, enti endu ngemalai tu amat udah belaki. Tentu melaki iya agi diau din. Agi terumah lama kitai din pelaba aku. Enda iya kediri akan. Bah. Enti baka nya nama runding tua da pia ku tudah tungkai. Ih pelambat ka kan. Bai bala tua. Mbi iya nemu kitai menua tu enda mudah dalah enggau chara ke baka nya. Iya ke baka nya nya nyubuk ari belakang nya akan. Nyuya ke dulu jadi enggau indu ke deka ati. Enda bebasa kitai ke empu menua. Anang ke ka nanya aku. Ih nanya seduai di ke di ke empu menyadi nya kan. Enda retanya. Enda apai di empu enda nemu. Reti nya tadi enchuri nya kan. Kapa peduli ke bisi bunuh enggau. Raya jaku Bujang Ilang menyambar menyadi nya. Ti rachun. Ukai reracun bungai nya menyadi au geremunsun. Racun aras ngerunding siku nya mai munuh. Au nyamai endar ka munuh orang. Kapa enda ka munuh ayur ne menyadi a ti bangat nyamai. Ukai baka ke nangkap manuk de pagar dia lalu sayat nyamai endar ka nyebut ka nyayat. Ooh. Sayat enggau pia ku jaku, salai enggau pala. Salai enggau. Pama enda berentak empa ga. Sida iya empai nemu. Orang ke datai enda sida nya nemu. Enti kita berati ke ensera Emparan enggau nama nya tadi enggau Raja Naga Tasik menyadi aaa ba tusun ke dudi ke danjung ku tu lemai Ensanus. Nya. Orang da daluh madang buluh bemunsuh mega enggau Emparan Raja Naga Tasik. Sida nya ke munuh apai Emparan Raja Naga Tasik ngadang kita tungkai Bujang Ilang menyambar. Dua emparan ka datai hmm tekemi di ila. Ila RTC ngelagu. Enggau sesirat nya sok tangkap buka emparan nyebur sebayan ilang ila di ngasai ka. Ah dah menyadi hmm enda sabar ati nyu kekelau atau. Nya mah ninga jaku tudah Bujang Ilang menyambar ke ngemai iya ngelawa rumah panjai lama. Tudah tungkai enda munyi. Au leka kitai nya menyadi sida ke ngelawa nya kin. Kitai ngenang tudah bunsu sepandai biak ke ngemai berita ngagai Ayur. Laban Ayur lama udah nganti. Aaa dan nerebai ke terimpu, bunsu sepandai biak mansut ke terimpu ari menua ajih. Iya ga menua ajih ga nya kenda da peda mensia. Bunsu sepandai biak tu endang sigi petara iya ulih meda. Taya aja ke ulih tama menua nya. Nya alai datai di menua Daluh Madang Buluh Lembang Madang Temiang. Kendang endur tudah ayur ke nganti peda tubuh ayur menyadi amat te nyu pu. Tai tendang ngasih tudah ayur. Bangan merinsa amat iya bangat tusah ati endar. Makai mega iya enda. Anang ke ka mindah ke umai. Nurun tangga semadi iya ke meri manuk makai. Iya ga tusah ati ngenang bini udah ditangkap. Iya mega tusah ati bekeni ke ngira diri empu ka tama ba menua nya. Nadai orang nyaup iya. Nya alai tudah Bunsu sepandai biak ke nerengkah ke diri empu betanju sida nya dia. Dia iya lalu mali diri empu betubuh mensia bajik amat. Dia da Bunsu sepandai biak lalu tama ngagai rumah sida Ayur. Lebuh ke tama bilik nya iya meda ayur tegaring-garing. Tekenyit tudah ayur ninga pintu ke dibuka. Lebuh Minsu sepandai biak ke datai, ayur lalu ngangkat ke terimpu. Bekeni ku dah. Wai bekeni ku bini aku. Nama berita bini aku. Ngarap ke di ulih madah ngagai aku nama utai ke udah nyadi ba pengidup iya. Pia ke tudah ayur menyadi. Amat telabuh ai mata tudah ayur. Nyu beminggu udah utai nya ke udah nyadi. Semua utai dikenang memagang. Nya alai ka enggau lengkas mih nemu nama utai ke nyadi ba bini iya. Dia da anak bunsu sepandai biak lalu nusi semua utai ke nyadi ngagai tudah ayur. Bini ke kena tangkap lalu bini mega udah dengkah orang ba meligai gantung. Endang nadai jalai pulai, nadai jalai ka ngelepas kediri empu. Semina teling ke mesai ujung tunjuk ke selalu endur burung nya muruk ke buah aja ke bisi. Makai kemi bira dia mia. Nya ke padah ke tudah bunsu sepandai biak. Amat tusah ati ayur meh nya menyadi pedih amat ika ngenang semua utai. Tenda berasai tudah ayur ada ngetup ke ngelai diri empu. Empa pemedis ati iya. Ninga bini diri empu ke diau kemi bira ba meligai nya ke dikurung bala menyadi enggau apai empu ngena chara ke ngemedis ati. Iya bekeni ku bini aku, pemakai iya bekeni. Igat ayur. Pemakai mega enda diberi orang. Sapa ke ka meri iya makai. Orang ke udah nemu iya jadi enggau di, orang ke udah nemu iya buya enggau di. Tang nadai jaku sida nemu nama ayur, semina nemu iya ke udah belaki. Laban ba tilik manang ukai mua di ke jai nya sida enda ngelala. Oh ti pekenya ulih aku kini ngelawa endur munsuh nya laban sida enda ngelala aku. Ii nadai deh ulih kin, enda ibuh kin. Parai deh enti deh kin. Semua orang dia tinggi penemu. Ukai deh enda nemu munyi ke dipadah ka aku. Aku ukai ulih nulung deh belama. Nya meh kemenudi aku nulung deh. Engka nya segi peminta deh ke pengujung pinta deh ba aku. Udah tu pa aku ka mupuk. Ayur. Sebedau aku mupuk dinga jaku tangkan jaku pesan aku tu au. Dinga manah-manah ka. Pejalai di enda ulih ngilah tuchung bukit ngin. Nya mangka kelai entara adan di ulih mindah ari menua tu. Enti di mindah ari tuchung bukit ngin, enti bala munsuh meda di, enda di parai pagi, nuan mega deka parai leman. Laban nya enda udah danji. Ukai orang sengapa ke ulih datai ba menua din laban sida nemu. Sagi agi di ba ungkup endur tu, bala munsuh enda ulih meda di Igat Ayur. Laban semua kuasa ajih aku semina mungkur endur palan tu aja. Nya alai, bungkur kuasa ajih aku enda ngelui ari punjung bukit nyin. Kesema ke diatu diminta tulung orang bukai semina naka punjung bukit nya aja. Enti di ngangau, kangau menggau panjung, enti di nela, Kela mega enggau sada di empu. Kelebih agi di anak orang Panggau Libau. Kangau mega ngena sada ati nuan sada Panggau Libau. Ngicha ke sada di ulih datai jengkau, ulih didinga ati kelelengau bala nuan ke diau di Panggau Libau. Laban nadai chara bukai agi. Aku ulih nulung, aku ulih nyaup di Igat Ayur. Nya alai enggau jaku penudi tu Igat. Tu meh ke penudi aku nyaga pengidup di ari mit suba nyentuk ke diatu. Kesema ke agi ila aku datai baru nya nyuba genteran pengidup ke bukai. Tang ukai ba sentang tu. Nya alai anang medi tusah ati gat. Ngarap ke sada di ila didinga kita ari menua Panggau Libau. Chabut di bulu aku kari iku aku tu. Lalu sertai ke di enggau entak ujak sangkuh di. Ke ngangau, ke nyada ke nesau kita ari menua Panggau Libau bai mengagai tuchung bukit nyin. Engkicha sida iya ulih ninga, ulih ngiga pendiau dih. Mupuk aku igat, mupuk aku anak. Mupuk aku. Tu aja utai ke ulih dikereja aku ba pengidup ti. Akai deh menyadi kasih amat kitai ninga pengidup ayur. Nyu sinu ne menyadi ari mit ayur ke merinsa diatu mega diatu mega iya merinsa. Ai mata ayur labuh neritik naya. Seleka si nadai kala dempa iya nyuka sebulan bini udah taban kurang mupuk. Nadai didinga guyat, nadai didinga mega munyi orang ari menua Panggau Libau ke ulih datai ngesah penusah iya. Diatu mega iya nemu diri empu enda ulih nyingkang ngelui adan nitihka semaya, nitihka jaga tudah bunsu Sempandai Biak. Tekala nya nyawa bunsu Sempandai Biak madah keterimpu mupuk. Dia ayur meda tubuh nya majak ayas, majak rapas mega dipeda iya. Ngarap ke ila seduai iya bunsu anak bunsu sepandai biak ulih betemu baru enda ba tubuh ayur tang ngarap ke ba tubuh anak ayur ila ulih nulung mandung dalam pengidup. Angkat tudah ayur menyadi. Iya lalu nyengkau sangkuh iya. Lalu bulu burung iku anak bunsu sepandai biak. Ada lalu dikebat ditanchang ke iya ba atas batang sangkuh iya. Dia da ayur lalu merening tuchung bukit ke ditunjuk ke tudah burung sempandai biak. Mayuh meh utai ke sagam tudah ayur. Enti enda mending ke jaku ajar jaku tangkan enda iya parai pagi iya sigi parai lemai. Nya utai ke nangi ke iya menyadi. Nya alai da perening iya belah bilik perening iya mega sebelah dapur. Bekau utai ke pechah suba enda dadu ke tudah ayur nya. Darah bini iya nyentuk ke darah nya tadi tengkering betengah tikai enda mega delap iya enda dadu ke iya. Beras ke beterabur mega menyadi enda dikumpul iya. Sigi delak ke iya ari suba bekenya laban ati iya chukup enda nyamai. Maya nya mayur iya ngasai kediri empu. Ngingat ke utai lama suba lebuh ke mupuk ari menua Panggau Libau. Lalu pansut utai ari mulut enda berasai munyi tu. Adi tentu seduai lama udah ada. Tentu mega seduai udah besai. Nama duai lama enda datai. Nama duai lama enda ngesah aku. Enda patut duai parai dikandung. Enda patut duai mega parai lebuh dada ka. Enti seduai dina datai ngagai aku, buya baku suba negu kandung indai. Buya baku suba ngarap ke seduai diadi. Seduai enda benama tang bisi dalam ati aku. Saup aku adi datai kitu. Kesema apai enggau indai enda ulih ngagai aku. Semina seduai meh ulih ngagai menua aku. Datai seduai adi merinsa aku ba menua orang. Merinsa semua iya. Semina mata aku ulih meda. Semina mulut aku ulih bejaku. Semina ati aku ulih ngamatka. Tang aku enda nemu seduai ulih ninga enggau ke enda. Datai adi ngagai aku. Enti seduai tinduk ngarapka seduai bemimpi ninga kangau sada ati aku. Enti seduai tedani ngichaka pending seduai ulih ninga ngambika jaku aku debai pesan bai puput ribut angin lalu niti entali. Enti seduai dai ngambi kai mega mai pesan ulih manjah seduai di mandi ngambi ke seduai nemu aku ngangau ke seduai. Datai adi datai kitu. Nya meh jaku ayur menyadi sinu endar berati ka. Engka jaku ayur nya ketama mimpi uncha enggau unching malam nya menyadi ingat kita ba pun cherita. Uncha enggau Unching sama bemimpi. Bemimpi betemu enggau orang ke ngangau madah ke diri empu merinsa. Aa, nya meh seduai iya bejalai. Ka ngelawa, ka ngiga sapa ke minta ambi. Nyentuk ke seduai iya nemu nya maka tuai seduai iya ayur pengukur mata limbi. Empa jawa setangga tali. Dia dayur menyadi iya lalu nyingkang kaki iya mansut ke diri empu ke tanju. Au. Iya lalu merening tuchung bukit nya dalam ati iya bisi utai ka digaga tudah ayur. Nya alai menyadi aku ninggal kita ba tusun tu naka tu nama enda utai ka digaga ayur kitai nyambung udah tu. Mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.